Le vent. Force la grotte où marche le vent, source du parfum de l'aurore qu'il verse au seuil vespéral, de la jeunesse des futaies lointaines qu'il cache dans la tendresse des herbes, et de la splendeur du soleil moribond qu'il ressuscite sur les collines prolongées. Voilà en songe quand il commence à poindre et s'apprête à se ramifier comme une liane vivante. Attend sur les rives des visions. À peine éclos, il apprend à voler, puis déploie ses ailes comme un oiseau sauvage, et vient s'égarer dans les vergers où il saccage fleurs et fruits. Quelle liane et d'où surgit. La voici qui enlace tous les arbres, et puis les jambes rosas parfumées qui forment un buisson dans l'est, jusqu'à la voûte des bourguinviers et l'élan des dragonniers qui ondulent sur les terrasses d'y arrivent. Et puis les mille cœurs des rosiers qui s'offrent au sommet des tiges vertes, et les gargolettes des lys qui ne s'ouvrent pas pour pouvoir recueillir la rosée des crépuscules, jusqu'à ces autres plantes sans nombre dont on ignore encore le vrai nom et que seuls vous connaissez. Oh mes songes! Ouais, jusqu'à ces cheveux qui tremblotent aux tempes de la vieille femme, dernière fleur de ses jours perdus qui mendie un baiser au bord de la tombe, et jusqu'aux lambes que la femme enfant laisse traîner un peu en souriant et qu'elle agite dans le brouillard. Et cet oiseau que tu ne vois pas, mais qui te frappe le front et qui picore dans tes épaules et griffe jusqu'à ta nuque. Quel oiseau est-il? L'oiseau du vent, cet oiseau ivre qui titube comme une roussette aux ailes déchirées. Légendes et légendes, fables et fables, innombrables sont les légendes qui peuvent forcer la grotte ou à pousser cette liane vivante qui vient enlacer tous les arbres. Innombrables, les fables qui entourent l'éclosion de cet oiseau immatériel qui tombe puis reprend son vol. Mais il en est deux autres qui m'apparaissent neuves et que je n'ai connues que ces jours-ci. Tournoyaient derrière ma porte le vent humide de l'hiver, tournoyaient comme nos enfants qui se cherchent et se cachent quand s'illumine l'automne. Tournoyaient avec violence comme un sanglier poursuivi ou un bœuf sauvage. D'où peut-il venir si ce n'est des forêts ou du désert, disais-je. Puis, lointaine et presque inaudible, plus rien qu'une rumeur commençait les coquillages. Il vient de l'océan, disais-je. Le vent.